Unboxing free sample dari Oyen dan dari Titan part 2. Nah, ini aku mau unboxing yang dari Titan di TikTok. Ini kalau nggak salah aku lebih dari 5, alhamdulillah. Ini tuh ada kebetulan ada yang gitu. Gantungan kunci, gantungan kunci pengunci kulkas. Nah, ini aku bikinin dulu dong. Harganya 20 ribuan. Makasih seller baik. Aku bikinin warna hitam sama warna putih. Ini aku buka dulu hitam ya. Dan itu kayak gini. Ini tuh besi ya guys ya. Besi. Oh, ada kuncinya guys. Ada kuncinya dong. Masih ada 3 sampel, lanjut part 3.